Youth Sunday nuamtak hong nei theisak i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Phatna sunga a kihel eite khempeuh Topa'n thakin ah thupha hong pia henla, vanglianpa Pasian, a nungta Pasian a phat zo semsem dingin Topa'n a thakin ah thupha hong pia kip ciat ta hen. Worship team te hong Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Tuni hanthotna i kipan ma-in ah Upa Khupno interview nuam veng aw. Hun nong piak zaw khak leh khutbetna tawh muak zaw ding ni. Amen. Bangci pai leteh, Tulsa pai leteh ci la khan maw. Bangci tutung Tulsa khualzinna a nuam heuhau hia? Nuam mah ei. Teci panna tomno nong nei zo diam? Ai ve, lungdam ko ding vive hi maw. In, kei hoihna, kei siamna hi lo in ah, Pasian in ah amah phatphat leng a lampi hong hong in ah, kei bang Zolai takpi zong hoih takah a at thei lo. Hi mah ta se leng in ah, Pasian in ah lungsim tawnga ka lunggulhnate Topa'n ah, pawlpi a kuamah peuh in ah thungetna nong phawk den mah bang un ah, kei lamet loh zah dong i mate la i saksak mah bangin ah, hih ciang Topa'n ah hong makaih ahihnate a thakin ah phawk phapha ing maw, Topa hoihna hi cih a thakin ah hong pulak masa nuam ing. Tua khit ciangin ah kei hih danin ah, sang ka kah nop sam hangin ah hong huh hong panpih om kei leh mate, inn papi hih tawh, naute bang li bang pha in ah inn vai tawh in ah innkuanpih nun zong, hong huh hong panpih mahmah in ah ka lunggulhnate aman zong hong nial het lo in ah nuamtaka sang kahsak zong nakpi takin ah lungdam ing. Tua khit ciangin ah, a diakdiak in ah FEBC, Far East Mission Statement ci-in ah amau hih sang hong honna uh hangin ah siate mahmah zong thupi sa ing. Itna le deihsakna tak tawh hong hilh in ah lungduai takin ah hong hilh. Ei level tawh kituaktuak a mate hong hopih thei ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Mailamah leitung bupah amau a nuntaknate i biak Pasian in ah, Pasian nasem teng Topa'n ah thupha hong piaksak hen la, tu laitakin ah gam sagih bang sang a kahkhawm hi ung in ah, khasima mi zong kibehlaplap maw. In Malaysia, India, Kawlgam, Canada, US gam, state 15 pan in ah, in tua bangin ah kahkhawm ngeingai in ah holimna zong discussion bang bawl zel in ah, nuam mahmah hi cih tua zong theisak nuam ing. In Kawlgam pan a kahte bang pen subject khat dollar 10 bek ngen in ah, hih lai pan a kahte mihing khat 50, nupa kahte discount pia lai 25 cih dan hi in ah, nakpi takin ah thupi hi cih tua hong pulak phapha nuam ing. Tua khit ciangin ah inn lamah nu le pa in ah zong, ka nu bangin nidangin ah Lai Siangtho sang kah ding hong deihsak mahmah in ah, in Tedim ah va kahto in ci-in ah, ahi zong kei kizo lo ka hih manin ah, kah lo in ah, Pasian in i nute, i pate thungetna Topa'n hong dawngsak in ah, a lampi mah hong om veve in ah, a hun Topa'n ah ei lai giat tawh maw, Pasian thu sin thei ding a, vision hong mukhia Sia Kham No tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Kei bang ei lai tawh lunggulh lua in ah, in hih banga 2019 sung, 18 sung bang pen lungngaingai in ah, a beisa hun ah makai khawng ka sep hanga pen Lai Siangtho la thei mel lo e maw. In Lungdamna thu gen ding ci-in ah hong kisawl hanga zong gen ngam lo e. Pasian thu hilh ding ci siapa mahmah in deihsak lua in ah, hong sawl hun zong om ahi ve. Ahi zong kei Pasian thu koi banga sim dinga, koi banga hun zat ding cih khawng lah en kihilhna sinna lah om lo ahih cianga i lungsim khat i theih loh mah i lungsim ah hong patausak e maw. In tua hi-in ah nakpi takin ah hih banga Pasian thu nungta, a gam le a dikna zong masa un, a dang khempeuh kong piak thuah ding hi, a cih pen ka lungsim ah om den ahih manin ah ama thu, a nungta Pasian kammal sin theih nadingin ah hun pha hong gelsak i biak Pasian minthanna le vangliatna pahtawina khempeuh tang henla, pawlpi sia siamahte ahi zongin ah, pawlpi upa, khangno, makai, mente ahi zong a kuamah peuh nong thungetsakna hang uh hi ci-in ah lungdamna hong ko ing. I biak Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Tawmcik khat maw? Tua na buailakna uh ah hih lukhu na khuk leuleu ciang a nuam heuheu hia le? Nuam mai sia. Bang tawh kibang hia? A nop. Mopawi bawl ni mah tawh kibang hia? Kei bang bel Topa mah phawk ing maw, Pasian in ah hih ciang ka lungdam giat e maw. In kilawm lo pipi mete hih banga lukhu khukha cih pen ka ngaihsut ciangin ka pu ka pa khang ah hih dan a om lo hi-in ah, ahi kei sese cianga ahi bang khawng ka ngah khak pen kei hoih lohna, kei hoihna hi peuhmah lo, Pasian hang ahi lam phawk ing in ah nakpi takin ah lungdam ing. Mailamah maban zop toh na sawm lai hiam? Sawm mah ing in ah tun sawm, tu kha 16 ni level 2 kipan kik ding in ah tua sungah zong a kah nuam om leh kikah thei maw in ah, tua lo zong kikah thei hi ci in phualzang pan na i sep kawm zong a sang kikah thei hi in ah, Topa in ah pilna neite tungtawnin mete i phone pana bil ngaihna tawh amau kician taka hong hilh hi in ah, tua pen na sep kawm, inn nupite bang an huan kawma kah hi lai ve. I naukem kawm zong kikah thei in ah tua hong theisak nuam ing cih hong hawmsawn nuam ing ei, lungdam mahmah. Lungdam mahmah hang ei le, pawlpi in lungdampi ngiat ung ei, Topa in hong tonpih suak ta hen o. Amen. Amen. Nung in ah tua Washington DC ah ZCMF khawmpi ka na neih sung in ah business meeting in ah sia siamah teng holim in ah tu laitaka a diakdiak ei Zomite i haksatnate ci ei zong i tuahkhak thute holim khawm in ah gam nihna Malaysia, Thai, India om lai hi gambel Zomi refugee te hih lam hong tun theih nadingin ah i mapan theih nading bang om hiam? Hih pen nainganzi hi lo in ah, sipuazi zong hi lo in ah, i minamte a ding bek tham lo in ah, a diakdiak ei America a tung Zomite en le hang 90% bang hih gam nihna a kitawn vive hi a, hi in ah, hih gam nihna om laite a dingin ah i sep theih ding, i panpih theih ding bang lampi om hiam ci-in ah kikum in ah, tua tungtawn in ah ZCMF business meeting in ah bang le bang le Sia Paupi nang makaipi hong sem in ah, director hong sem in, ahi thei bangin ah Zomi Innkuan tawh ahi zongin, Malaysia om lai i minam kipawlnate tawh ahi zongin ah, community, khua kipawlnate tawh ahi zongin kithuza in, hih America leitanga om ahi, hih kumpi tawh kisai kizopna thuneite tawh ahi zongin ah, bek tham lo in ah, bang bang zong Zomi hi hang i kicih kei sa mangin ah, Kawlgam kumpi tuni ciang dong hong ciaptehna ahi Chin min kipawlna tuamtuamte tawh kithuza in mapan khop theih nang ahi zongin i mipih sapihte gam thumna hong tun theih nadingin ah lampi zongin ma pangkhawm ni ci-in ah khensatna om mah bangin ah EC te mahmah zong zanhal ni-in ah meeting in ip sung panin ah dollar 50 ta kikaikhawm in mailam ah US gambup a om ZCMF huam sunga om pawlpite zong laikhak in ah sum le pai ip sung panin ah pek khat pek nih, 10, 20, 100, 200 ciang ahi zongin ah i mapan khop theih bangbang kaikhawm in ma pangkhawm in ah US lam pan zong phul in refugee zumpi pan zong phul in ah Congress pan, Senator pan ahi zongin ah bek tham lo in ah gam nihna om lai UN zumte tawh ahi zongin ah then again kipawlna tuamtuamte tawh kithuza in ah khut kilen khawm a na sepkhop ding hun mahmah ta hi ci-in ah lunggulhna le khensatna om in ah tua tungtawn in ah sepkhiatna masa pen a sawt lo in ah state senator tuamtuamte tawh gentehna Kentucky a om minority leader senator pa tawh ahi zongin ah ei Ohio senator pa tawh ahi zongin ah November kha sungin ah Washington DC a pai in ah hih Hlutdaw Congress zum a om senator te tawh ahi zongin ah staff te tawh zong a kisam bangbang in ah kimuhkhop nading geelna om in ah pawlpi mite in ah kuamah peuhmah in ah zingkal lak ahi zongin sunkal lak nitak kal lak ahi zongin ah thungetna nong phawk tangtang ding uh tua Jesu min tawh kong cial nuam hi. Tua ahih manin ah hih sungah a lamdang takin ah Topa'n hong tonpih hen ah gam nihna om i u i naute hih lam hong tun theih nadingin ah a kitangsam bang magazine te ahi zongin ah flyer te bawl in ah tu laitakin ah data collection a kivaihawm laitak hi. October 23 ni-in ah i kumpipa President Joe Biden in ah gambel refugee Kawlgam mi 125,000 sam ding cih letmat hong thuh ding a, tua sungah ei Chin minpuate bangzah kihel thei ding hiam cih tua i hanciamna hi in ah tuate sungah i mipih sapihte, i u i naute, i khuapihte, i lawm i gualte tampi tak hong kihel theih nadingin ah tua thungetna ma pangkhawm ni cih tua a masa in ah kong gen nuam hi. Kha le tuni in ah diakdiakin khangno nipi ahih mah bangin ah khangnote, khangno i cih tak ciangin ah nungak tangvalte bek ding dan ngaihsun hang a, leitung bup ci diam ei pawlpi i ciapteh kum 13 le a tungsiah nungak tangvalte i cih ahi zongin kei khangno lai hi buang ing. Zi ka nei khin a, ta ka nei khin a, pasal ka nei khin a, ta ka nei khin zongin ah kei khangno lai hi ing a kicite khempeuh a dingin ah a huam in ah tomcing tuni in ah lungngai khawm ding hi hang cih Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Tua ahih manin i phone-te koih in ah tuni in a manpha takin ah hih Topa kammal tungtawn in ah tha i lak khop ding kong zawn nuam hi. Paunak a lian 24 a neu 27-na. Paunak a lian 24 a neu 27-na i vekpi in simkhawm ni. Na nuntak nading, na nuntak nading zong masa inla, na an nek ding kicin ciang bekin na inn ding lamin zi le ta nei pan in. A masa in ah na nuntak nading zong masa in ah. Nuntakna i cih pen bang hiam cih leh, pawlkhatte i nuntak nading zonna nasepna hi inteh. Ahih kei leh sum lei sum zuakna, sum zonna hi inteh ci-in ah ngaihsun a ngah. Hi mah hi, tuate zong hi mah hi. Ahi zongin ah en le hang Lai Siangtho tang khat le khat mah kihuhsak in ah hi le hang, Paunak a lian 4 neu 7-na, pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi, na na ci hi. Tua ahih manin tua nuntakna zong masa ding a cihna munah, khatna ah pilna na ngah nading thupi masa pen hi cih pen i phawk ngingei ding thupi hi. Pilna zon i cih pen hun nei in ah, zekai lua hi thei nawn lo cih a om sam lo hangin ah zekai thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in a diakdiak siamsin sang naupangte, pilna i zon ding thupi mahmah in ah, pilna i ngah nading a thupi masa pen in ah i koih ding, i neih i lam, i tha, i sum i pai, i hun tampitak bei lawh zong le dong in ah i zon ding thupi hi ci-in ah tuni in ah gen nuam hi hang. Pilna i cih tak ciangin ah lai pilna a bulpi hi a, khutsiamna, pausiamna, nasepsiamna ci ahi zongin ah tuamtuam a zaipi hi dingin ah ka um hi. Ahi zong tuni in ah hih lai pilna i cih pen a bulpi ahih mah bangin lai pilna in ah hun nei hi. I neu lai mulatan, a ledan, a thetdan ci mai ni, elementary, middle school, high school khawng a i kah lai-a i ciapteh theihna, i lungsim hatna zah, i sisan hatna zah in tun hat nawn lo ahih manin ah hun nei veve hi cih gen nuam hi hang. Ahi zong zekai lua cih zong om tuan lo hi ci-in ah, dena hih sungah hong ding Upa Khupno en leng kitel pah hi. A hang tuamtuam tawh inn lamah sang a thi khan ngah man lo hi ta se mah leh, amah i a tel, amah i a theih ci mai ni. A lamdang na ngaihsun kei un ah, Zolai dapphai in ah sang kah thei, lukhu nelkaite khu thei cih mawk pen tuni in ah etteh huai mahmah hi. Hun khat lai in ah, inn lamah i om lai in ah, pawlkhatte high school ciang zo ding hang a, tuate pawlkhatte tua tungsang in ah a sang zaw zong zo ding hang a, tuni ciang dong mah America pai in ah visa lampi zong in ah tan zong phul in sang kikah tangtang buang ah America leitung bup gam khempeuh i tun nopna mun ci leng kikhial lo ding hi. Tua munah ei om buang a, zingvai nitakvai hawm in ah, sponsor kul lo, ip sung pana i nasep theihna pana i ngah sumte tawh sang kikah thei ding. Mawtaw, inn ah mawtaw tawh sang zuan thei ding. Inn pan an nesak pai thei ding cih mawk pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah a thi khan i neihna zahzah, Kawl lai siamten Kawl lai tawh buailak theihna, Mang lai siamten Mang lai tawh buailak theihna pen America lampi tam cih taka tam hi. Papi khinsa na hi zong, nupi khinsa na hi zong, lampi om hi. Tua ahih manin ah Mang lai a ci khan thanem ing na cih leh zong, a thanemte a ding kipat cil nading lampi tam lua hi. Kei a hoih ngawp ta ei na cih leh tua level tawh kizui in ah lampi om hi. Tua ahih manin i sin theih ding tampi tak om hi, i kah theih ding tampi tak om hi ci-in ah a masa in kigen nuam hi hang. Pawlkhatte in ah hih sang kah tektek kul maw? Buaih kisam maw? Lukhu nelkai kisam tektek maw? BA, BSc, Master, Doctorate kisam tektek maw? Nasep hoih ngai in ah, sum nu sum pa lo in ah, tua i nuntakna kicing khin hi lo hiam? Ci kha ding hiam? Tuni in ah nungak tangvalte, sang kah laite nangawn in ah tua kammal pauta cih za ing. Ka khasiat suak mahmah hi. A kilamdan hong gen ding hi, nungak tangvalte na ngen un, na ngai un. Sang na kah laitak uh in ah sum le pai zong in ah na lungsim uh ah sum zong thei ta in. Kha khat in ah 2000, 2500, 3000 kim mu zo ta in. Bachelor degree kisam nawn kei, master degree kisam nawn kei ci-in ah na lungsim uh ah ngaihsun kha ding hi uh teh. Khial mahmah hi teh, na ngai un. Bang hang hiam cih leh tua na nasepna uh ah khasum hoih ngah kha mah nuteh. Ahi zong no a dingin na khantoh nading uh a sang pen supervisor ciang bek, tua pen bel no a ding gate sung. That will be the top position for you guys. No a ding supervisor bek ahi ve. Degree na neih kei uh leh nasep bangzah ta na siam uh hang manager suak ngei lo ding hi teh. CEO cihte zongin ah khantoh nading pen bel degree kisam ta hi. I nasep lut theih nading ciang bel zong lemlem lel in cin. Pute le boss te le i makaite maipha i muh zawh a nasep citak a i hanciam zawh leh team leader ciang ngah kha nuteh. Supervisor ciang ngah kha nuteh. Ahi zong no a dingin ah bachelor degree a tawm pen na ngah kei uh leh mailam ah na kum hong tamtam lel ding a, na khantoh nading uh, a sangzaw na tuntoh nading uh om nawn lo hi. Pawlkhatte in ah makai cih khawng, ahih kei leh tua banga a sang zong ut khol keng e ci kha ding hi uh teh. Na ngaihsun taktak leu cin, makai, ahih kei leh na zau lian semsem le pen bang hiam cih leh na nasep uh nuam semsem ding a, na hun uh pen flexible, no i deih hun uh na hun bawl thei ding uh cin a, na nuai uh ah mi bangzah in na sem leh tuate pen no amau ding schedule bawlsak dingin ah, nang na ut leh vacation pai ding, na ut leh kimawl ding, na ut leh Pasian na sem ding, na ut leh lumuzi u le nau vai sem thei ding hi teh. Schedule nang khut sung om hi. Tua ahih manin ah tua ciang na tun theih nading pen degree kisam ahi ve. A tawm pen bachelor degree kisam hi. Tuate tungah a za lian zaw na tunto nop lai uh leh pen master degree kisam leuleu ahi ve. Tua bangin ah a dawl a dawl in ah om hi. Tua ahih manin ah sangkah laiten tu laitakin ah bangzah ciang hiam maw khat Amazon ahi zongin ah i kim ah Pasian hehpihna tawh nai tha 16, 17, 18 zong ngah kha mah nuteh. Bachelor degree limtakin a hong la in ah na sangkahna hong hanciam le cun nai khat in ah 30, 40, 50 nasep kipatna hi pan ahi ve tua. Kipatna hi pan. Tua tak ciangin na zau hong khang hen a, hi leh pen mailam ah profit sharing ci-in ah na company uh i a met pen no hong kihawm ding hi lai ve. Tun nung deuh a zatui hawmna company a semte pen kal khat a bonus 100 tang ahi ve. Kha khat a pen 400, nasepna pa nai lo, thaman pa nai lo, kha khat a 400 a motsa ni. Tua mah bangin ah mailam ah degree tawh na hong sem leu cin profit sharing ci-in ah company in gentehna in ah kum khat in ah teng 5 bang met hi leh pen makaite supervisor ciang bek huam ahi ve, a met hawmna. A za lian zaw deuhte pen a met khuaitan tam, a za neu zaw deuhte pen a met tawm. Ei a nautangte pen a met hong kipia lo, i nai tha ciang bek. Company a hoih mahmah leh dena dana bonus ciang bek hi. Marysville a Honda company a ka sep lai in ah kal khat sung tawntung nasep i pelh kei leh gas man 150 hong pia in kinuam mahmah hi ve. Tua ahih manin sang naupangte limtakin hong ngaihsun un. High school man a college, university kah lo ding cih peuh ah na ngaihsun, hong ngaihsun kei un. Na nu le na pate i kong deihsak uh pen college, university kah ding, nasep hoih nasep pha ngah ding, makai hong suakta ding, na nasep uh nuam ding, khasum hoih ding, no nuntak hong nuamsa ding. Tua ding ko i kong deihsakna hi. Tua ahih manin ah na ngaihsutna uh, na muhna uh hong sangsak un ci-in ah tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Nu le pate zong dena i gen masak dan mah bangin ah i hun, i kum zekai lua, ham lua cih om lo hi. I ngaihsutna nidang dan hat nawn kei kha mah inteh, i ciapteh theihna hat nawn kei kha mah inteh. Ahi hang i tunna tantan panin ah thasan in ah certificate no khat, diploma no khat bek ngah in ahi leng, i nasepna ah mundang i sem kei uh, tua i sepna mah sem leng, bang hiam cih tua i len matin pen ei hong tawsawn to ding ahi ve. Supervisor hong suaktosak ding. Tua tak ciang manager zong suaktosak ding ahi ve. Tua ahih manin tua letmat i neih kei leh i za khang thei nawn lo. Zum a tu kei ding ah, kawng dom lenlan kei pah ding zong hi tuan sam kei ve. Kei bang tua telephone company ah tut bekbek ka sep pen kha hi mahmah lo, ka sung khawng khak kei in zo, zo vet lo. Kum khat ka sep pen tu dong mah pen ning lai mai. Na sep maw, tut bekbek baih lo hi. Tua manager chair cin a kipei velvelte tawh hi na, bil ngaihna hi na. Na phone tawh lai na, na internet tawh a mei nei no, tua a mei pen san maw, eng maw, an kam pah maw cin. Na sep nuam mah, a hiang tut bekbek ka ci i kawng in zong daih nawn lo. I kawng in zong thuak zo nawn lo. Ka gen nopna, tua na sep mah na sem phial a zong, na ut nop na sak pen sem in, na za na khan nading pen letmat kisam hi. Tua ahih manin ah tua pen nu le pate in i hih theihna tantan hanciam ding hi hang cih gen nuam masa ing. A nihna, an nek, na an nek ding a kicin ciang bekin ci hi. I nuntak nading i muh khit ciang an nek ding. Lengtong khui ah pen inn le lo, sum le pai nei lo in nek ding bangmah nei lo zong, ngaih nang tawh om leng mun khempeuh nuam e ci dep in ah, tangval lai bang bel ta mi si di du kei in ah, a lawm ngai zong hi nai lo. Zuau bekbek hi ve. Zuau bekbek. Cih ciang i la phuakte le i la siamte zahtak pia hi. I an nek ding om kei na, inn khawng vang kei hen a hi leh koi ah zong kimu thei kei. Inn papi, Kawlte pa lo zauh cia ve ci dep in ah, i zi i ta khawng pen puan khawng i leisak zawh loh ciang zong kimaimial mahmah hi. I sum zat ding khawng, bank account khawng i a det kik tak, i a det pian ciang bel kimaimial mahmah hi. Tua ahih manin ah inn le lo, sum le pai nek ding om lo cih dante pawl bel, tua pen bel ngaihsut vet ding hi kei in ah, tuni-in te naute, ka gen nop thu ah, i zi, i pasal, i tate i muan le suante i theih, i hih theih ding thupi mahmah hi. Mite neih, mite nek le dawn, mite silh khawng eng ding a, i innkuanpihte i koih ding pen bel lem thei vet lo hi. Tua ahih manin ah i tangval lai-a, i nungak a kipan pen bel deihtaka i nuntak nading, i khangno a kipan i nuntakna zong dingin ah, a lim pen, zi ka neih ciang, pasal ka neih ciang, ta ka neih tak ciangin a lim pen mah ka neksak zawh mateng, inn hoih pen mah, mawtaw hoih mah ka tuansak zawh mateng ci-in ah deihtak ngimna nei in ah, deihtakin ah thaisan ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin i mailam ding limtak khual ni, limtak khual ni, i khangno lai-in ah kum 60 pha khin leng tua danin ah na kisem thei nawn lo ding. Kei bang maw kum 60 nuaisiah khangno a kituat hi ngei. Khangno a kituat hi. Bang hang hiam cih i seppihte 60 nuaisiah hat citak a hat hi ve. Tua ahih manin ah pilna zong kizong thei lai, Manglai zong kisin thei lai, sang zong kikah thei lai. Ciaptehna zong hat nawn kei mah inteh, hiang deihtakin hanciamteh ta leng ei ciang khat kitung veve thei lai, a ci hi ngei. OT zong kisem zo lai hi lai ve. Tua ahih manin ah te naute, mailam deih limtak khual ni. Tuhun pen i nuntakna pen tai kidemna mah bangin ah, tun i mite, i mipi sapite bang million na kidem hi kei tai ve. Kua, Zomi sung million na bang zah cin. Tua ahih manin ah hih hong nawngkaisak, i ngaihsutna hong nawngkaisak thei, zu le sa le zongsatna tomtomte pen bel ngen vet a zong ngen nawn ding hi kei ve. Mi million na sawm om kei dek ei zu kham a lum deng nang kei ci dan mah tawh. Min cidamna bawl kei na, mel hoih nuam, tha hoih nuam kei na, i pen zia a tui tawh ha tawh thun kei na, i kam khong maksak kei ci. I khantohna ding tawh nong zakaisak lua, nong zakaisak lua. I zi ta, i pasal, innkuanpih tate i khantohna ding pen hong nawngkaisak den bang hiam cih leh hih i zongsatna tuamtuamte. Tua hi man hihte pen a ngaihsut nawn lo ding. A Pasian thu, kha thu hong ci nai vet khang. I khantohna ding zekai lua mahmah hi ve, zekai lua mahmah. Tuate lei-a i pai kal in ah bang lo khat hi leng, tua kham deng nang kei a, hi kei a i hih kal in ah na dang khat sem pak leng, i hun pam mahmah hi. Tua hi man America pen khantohna ding lampi tam mahmah hi manin, tuni in ah hih sungah khat kong behlap nop ah, kei zong kimawl a uk mahmah hi ing in ah. Khat veivei ka ngaihsut ciang nitak sim zawzen ah i kimawl pen ei papite na heu le den ciang ci pah le lun a, i innkuan i khantohna ding tampi tak hong khaksa veng aw. Nitak sim zawzen ah i kimawl maw. Tua pen Sia Pau le Mung Pau le Topan i telsiamsak ta hen cihna khat in. Bem cih leh kal khat in ah nitak nih bang kimawl mai ni. Nitak nih bang kimawl mai. Sani ni khangno in ah papi teng kikhawm, tha i tate tha pia, khangnote tha pia. Nipi ni kim lo cih leh kimawl mai, tua lo in ah sang khawng va kah ve ni maw tua. Tua ciangin ah, innkuan i zi tate tawh a puan hoih silh nuam zaw deuh hang ei, innsung puah zuam nuam zaw deuh ci i ciang a i lunggulh i deihsap tam ai ciang a OT sem zaw ve ni na tua nitak sim zawzen ah tua i kimawl pen khat veivei. Ngaihsun kik in, ngaihsun kik in. Ute naute, hong telsiam un a ka lungsim ah hong suak, Topa zong kisamsa hi inteh. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in ah i khangno lai in ah i hunte mot beibei sak kei ni, i hunte pammaih lua hi. Ci-in ah gen nuam ing. A thumna inn, inn cih pen pawlkhat ten ci neih khit khawng inn, ta neih khit khawng inn lei theih ding dan a tuat. Lai Siangtho na ci het lo hi, zi neih mah inn lei ding ci mawk hi. Zi neih mah inn lei ding ci hi. Tua tangval laite mah zong inn lei nading sum khawng kitawm ve ni na. Tu laitak a phing pia lote mah inn lei khin la ci phing pia zaw deuh khat hi ngai ve. Lamet om zaw la kilawm maw. Tua ahih manin ah inn pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi, tangval a inn hong lei ngiap le cun. Gentehna ah Go Lian bang maw, inn lei nai lo hi le zong tua a nupi a ngah loh na mel kithei lo e maw. Tua ahih ciangin amah bang etteh ding e. Tua ahih manin ah tangvalte in inn bang lei ngiap ding a mawtaw hoih khawng. Tua mawtaw hoih tung hong tuangin hong leng hial le le cun. Cih dan in ah gen nuam ing. Ahi zongin ah, bang om hiam cih leh, mawtaw pen zero mile lei pen nga vei bang gen ta in, tuni zong suak kik ang gen mai ning in ah, zero mile lei pen kisum mahmah hi, kisum mahmah hi. 20,000, 30,000 ciang pen hoih mahmah lai hi. A man pen a 10,000, 10,000 le 5,000 bang kikhai suk mawk ahih ciang zero mile peuhmah lei huai lo hi. Tua ciangin ah i sungah i suai khite cihte pawl, tuamtuam pen thupi mahmah in ah zong etlawm mahmah hi. Ahi zongin America suai khi pen hih sungah bang zah tak na kaisak a, mi in nang hong piat zaw deuh tuan lo hi. America, Kawlgam ciah le cun hi thei kha mah inteh. America suai khi na neih man a, hih nu hih pa million na hi thei kha vak ei, ci-a hong ngaihsun ngei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh suai a tuh tam lua hi la le hi lai maw. Tua ahih manin ah suai khi 2,000, 3,000 man nupa hong kitot lawh liang a, ahih kei leh i bang lei dingte hon khat cancel liang a suai khi peuhmah lei kei ni. Ahi zong bang thupi hiam cih leh puan silh pen a tazei in thu gen mahmah hi puan. Na tuah peuh hoih ta ci na kai ziau kei. America mite in hih nu in ah hih pa in ah bang puan tazei silh hiam ci hong en ahi ve. Tua ahih manin ah hih a minthang deuh tazei a silhte pen bel hih nu hih pa pen khua mu zaw deuh ei ci hong ngaihsun hi. Tua pen na up kei uh leh den ciang kisel lai ni na. Tua ahih manin ah puan i lei tak ciang a tazeihte en zaw in tua dan in ah hanciam zaw in ah i suikhite i mawtaw zero mile-te khiam zaw in tu laitak in ah stock tawh hi in ah a stock tawh buai luat dih bel hi sam kei deuh ahi zong leitung bup in ah stock cih hih zahta theihpih buang in ah ei zong stock i kimawl mawk kei a kilawm ciang. Ahi zong na lungsim na kizop, na kikep zawh ngap kei le bel hoih vet kei leng hoih zaw tam cih khat gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in i puansilh nikte in inn le lo mawtawte i lei dan i zat dan siamhuai mahmah a, nungak tangvalte in ah zi na neih ma pasal na neih man inn na lei ding, inn na lam ding. Lai Siangtho tungtawn ah gen nuam hiang. Zi ci ei, ahih kei leh pasal. Tua ahih manin ah khat le khat i gen dan kibang kei in cin, pawlkhatte in zong kei hong sukha pian, ko nupa hong sukha pian zong ci om kha ni cin ah, tuni in ah tua dan om leng telsiam un ah. I bah huampi a gen tak ciangin ah Lai Siangtho in ah numei lutang in ah pasal hi ci mawk ahih manin ah, numei lutang in pasal hi ci ahih manin tua pen na sang thei kei zong a Pasian kammal hi khin. Na zui nuam kei phial zong, na zui zo kei phial zong Pasian kammal hi khin. Tua ahih manin ah pasalte pen i kum zong tam zaw deuh leh kilawm le kilawmsa. Bang hang hiam cih leh khangual khat zong kizahtakna tawm zaw deuh ahi ve. Tua mah bangin pasal ahi dingte pen laitan khawng zong nei zaw deuh leng a lem zaw ding tawh kibang hi. Bang hiam cih leh zi pen boih khawm a ngah ding in ah pasal in ah laipai khat zong tel mel kei leh pen ka pasal ci-a a zahtak loh nading tam lo khol kei leh kilawm. Tua mah bangin ah a pasal pen amah sang nau zaw mawk leh a zahtak zah ding zah zakta zo zo lo hi. Tua ahih manin kum tua zah cih gen thei khang in ah numei lutang in pasal hi ci mawk ahih manin ah nupa hi dingte a pasal a kum ham zaw hen a, laitan ah zong pilna siamna khawng zong tawmcik khat kikhai zaw deuh leh bang a ci tam ci-in ah tuni in ah gen nuam ing. Ahi zongin ah khangual kiteng khawng ahih kei leh a zi u zaw khawng na om khak uh leh khat hong gen nuam lai ing. TV khawng a minthang mahmah Evangelist Joyce Meyer in ah numei thugen, Pasian thugen minthang mahmah Joyce Meyer hau cihtak a hau ahi ve. A pasal pen a zum a kah tak ciangin ah a pasal a ding mawtaw hoih mahmah leisakin a pasal pen amah sang nasep hoih lo zaw, pilna siamna zong nei lo zaw. Joyce Meyer pen leitung bup i theih Pasian thugen minthang numei khat hi in ah, a pasal pen bel mi tamin thei lo hi. Ahi zongin ka pasal hi, Pasian kammal hi gen, ka lutang hi ci ahih manin a pasal mite mai-ah vangpia in pahtawi in zahtak pia veve hi ci-in ah tua hong theisak nuam ing. Tua ahih manin hihte nih kikalah i khinkhai siam ding hong thupi mahmah kha ding hi. Gentehna, tua bel nupi papi sate, nungak tangvalte bang tua dan khat na om khak uh leh, ka zi pen kei sang laitan tamzaw, tun ko kiteng khin, ahih kei leh ko kiteng ding hi ta, ko kingai khin cih dan khawng na om ngiaunguau uh a, siapan tua bang khat hong ci mawk ven, diksak kei sing, ka lungsim sukha se na cih khak uh leh Lai Siangtho tungtawnin ah tha khat kong pia nuam hi. Joseph nuntakna tawh tha kong pia nuam hi. Joseph pen a sanggamte in ah hazatna lungsim tawh a tomin ciau leng dum sungah a lawnsuk, tua ciangin ah sumbawlte kiang zuakin ah, tua a zuak lian laitakin ahi zongin ah, dum sungah a khiatsuk lian laitak ahi zongin Joseph i a lungtangah bang hong lut lian hiam cih leh, Joseph i lungtang, hih kei hong haza, ka suahpih, ka laizom ka sanggamten kei hong zuak. Kei hih dum sungah a si diam ci-in ah, kei a si ding hih dum sungah hong lawnsuk. Sumbawlte kiang kei hong zuak ci-in ah a sanggamte tungah hehna thangpaihna lamin la lo zaw in, hih ka sanggamte in ah kei hong ma-et zawh mateng, ka sanggamte in ah kei tungah hong kingat zawh mateng, kei hong bulphuh kik ta hen ci-in ah a lungsim ah thakhat in ah tua ngaihsutna tawh lungsim hong lut lian hi ci-in ah Lai Siangtho siam hi. Psychologist te in ah gen mawk hi. Lai Siangtho sungah om ahi sam lo hang zong man kha ding hi. Tua khit ah ama nuntakna en le hang Joseph pen deihtakin hanciam in manawt to hi. Tua ahih manin ah nupi papi sa i hi zongin ah, nungak tangval lai a kiteng dingte na hi zongin ah, tuni-in pasal hite pen pilna laitan mah zong i san zawk zek zong hong kisam kha ding hi. A tawm pen i kikim zek mah zong kisam ding hi. Bang hang, inn vai lo vai pen lai paizia khat pasalten vaihawm zo kei leng, i zi in koi bangin a ei hong zakta thei ding, koi bangin a ei hong aku thei mawk ding. Tua ahih manin ah zekai lua hi thei nawn lo cih om lo hi. Thasan ding hi hang. Ei pen innkuan lutangte hi hang, papite. Tua ahih manin i zi i makaih kul a, i tate i makaih kul hi. Tua ahih manin ah Zolai tawh sin theih sin ding hang a, Manglai a ci khan pan pan to in ah, ei America leitangah tawmvei a zin dingte bek hi lo hang a, i khangtawn a i ten nading ahih manin ah hih sungah thasan ding hi hang ci-in ah kong zawn nuam hi. A tawpna ah zi khit ciang ta ci. Kawlgam a i ngaihsut dan ci diam, kua ngaihsut dan thei diam, a ci diam thei khang in, pawlkhatte in ah Pasian hong piak zahzah ci bilbil in ah, Pasian tung kinga mahmah bilbil tua lam ah maw. Nei ziahziah lel. A thu dangdang a bel phunphun in ah, Pasian muang lah. Ahi hang hih lam, hih mun santak ah Pasian hong piak zahzah ci in ah, pawlkhat in kum khat ah khat vei bang, khat ta khawng bang nei ci ni. Cih ciangin ei hanciam zawh thu tawh ta kinei hi peuhmah kei, Pasian hong piakna hi mah. Ahi zong ngaihsun taktak leng, tanu tapate pen a makaih ding, a thuhilh ding, a pantah ding, a lamlak ding pen nu le pa mawhpuak zah 100 Pasian hong pia hi ve. Tua ahih manin i makaih zawh zah ding mah zah mah zong nu le pate kikum tangtang a, ta bangzah nei ding cih khawng i kikup kul hi. I kikup kul. Tua ahih manin nu i ngil sungah tuisak a om khit ciang nuntakna kipan ta hi in ah, nuntakna kipat khit ciang suksiat ding Pasian in deih lo hi. Ahi zong nuntakna kipat ma in ah i ngap zah tantan pen bel dal tuak ahi leng i dal ding kilawm mahmah ding hi. Tua pen mawhna hi lo hi. Tua ahih manin i tanu i tapate Pasian in cidam in ah hih leitung hong piangsak in ah, en i thuhilh ding, i tai ding, i lamlak ding, i makaih ding pen i tavuan i zawh kei leh Pasian nang le kei tungah hong lungkim ngei lo ding hi. Bang hang? Pasian i thupiak hi. Tua ahih manin nupi papite in zong i tate, khangnote, nungak tangvalte tun, nungak tangvalte koici koici cih dan i lunghimawh mahmah kha ding hi. Na lung na hihmawh kei leh, tu laitak na lung na hihmawh kei leh, na lunghimawh pelmawh hun hong tung ding hi. Tua hun ciang kila kik thei nawn lo hi. Tua hun ciang kikhel kik thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah a hun lap lai in ah lunghimawh ding hi hang. Pasian hong piaksa tate hi zongin, a hong piak lai ding tate hi zongin ah, koi bangin ah nu le pa khat ka hihna tawh bang mawhpuak nei ka hiam ci-in ah lungngai in ah, tuni in ah khangno hun ah nungak tangvalte na hi uh zongin ah, nupi papite na hi uh zongin ah, tuna teng tawh tha kong pia nuam hi. Topa na telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.